Hanya halam sugo joto ti prasati binai tonai khadani marting sono sing tini live of fightak tam ningka tini 18 April 2024 salmarini koknuma sebai sukuruboi sanai eba tini ini salmarini koknumarok sanai tini 18 April 2024 salmarini salo tirprahastini mayaganang khasusa bubagra Pradit Kishore Manika Deborma bubagra Pradit Kishore Manika Deborma Tula Sikar eba 26 Asrambari constituency ni bisingo thangui nai eba 26 Asram kini bo azgo hastini lukurongno kok pirkha tipramotha patini bagiya tipramotha jatini bagise patino tatorjakdi dokhano sitorjakdi sikang pati khlainai rok salja komoni mathango ang Pradyut ang sikang dokhano nayo ulo pati no nayo amo hai hinai bobagra Pradit Kishore Manika Deborma hastini lukurongno eba 26 Asrambari constituency ni lukurokno kokjarkha amo hai keno bo aboni slai kisa sikang bo Telamura town hall bo thangui amo hai keno tuma Bangla eba wansa tuma tiprasa joto jeng thanchak khwawinai khna 19 April 2024 salmario West Tripura constituency o Sri Biplab Kumar Dev ex CM bono budiwi keplai khlainani bagui bo jotono no kokjarkha amo hai keno 26 April 2024 East Tripura constituency o Maharani Kirti Singh no keplai khlainani bagui bo hastini lukurongno kokjarkha amo hai keno Tripura sarongni manthai soktai constitutional solutions eba mock agreement no implement khlairinani bagui no Maharani Kirti Singh no BJP ni ungui bataiui BJP by alliance ingo Tripura motha hinai bo hastini lukurongno kokjarkha tei joto confused bo jagao burinai IPFT Tripura motha tei BJP miliui tabuk eba o 2024 Lok Sabha election no batai sinai Lok Sabha election tei khnano Lok Sabha ni chongmari bo West Tripura o Sri Biplab Kumar Dev Tripura BJP ni tei Indian National Congress ni ingui batainai Ashish Kumar Saha borok kwnui no khna borok kwnui candidate belai kheno taklaini chongmari agini slai juda tamni kai opposition CPM tei Congress mili alliance unglaijak amo hai keno Tripura motha BJP tei IPFD bo alliance unglaijak tamongnai mo election Lok Sabha sabo keplai ingthotok norok no comment khlaiui sadi amo hai keno bubagra Pradit Kishore Manika Deborma tini saringni 9ta horni 9ta tami tongmani jorao hastini lukurongno Facebook live ni bisitui kokjarkha ta kiridi nongni boot no ta phaldi thanchani mario tongdi BJP by phano Tripura mothani demand paya Tripura sar mantha soktai amono tongnai hinai hastini lukurongno kokjarkha tei 25 year
एबा 25 बছर बाम BJP sorry CPIM Tirpra hasteo tongui Tirpra sarok tamo manka hinai sungui bos bubagra sao Tirpra sarongni manthe sokai bagai parliament thangnai Kirti Singh Deborma Maharani Kirti Singh Deborma bono budidi te khanan norok Sri Biplab Kumar Dev ex-CM no Budiwi bono kuplai khlaiwi hodi West Tripura tei ang niji sakbo kena mandeo thangai budinai ni saka hasini lukrongno mayagnang khasusa bubagra Project Kishor Manika Deborma amo haikeno bo kha nangjaka tamni ingkai 25 বছর left front eba CPIM haste Tirpura haste no rule kalaikha tei Tirpura sarongno chungmani bai blaikino dukhabo nangjaka bubagra Project Kishor Manika Deborma amo haikeno tini bubagra Project Kishor Manika Deborma tabuk horni 10 PM jorao tini 47 number Subrai Tiluson Singhason Bagir Horjakmani Mahabharat ni Dharma Yudhishthir bai Singhason Bagir Horjakmani no khulumikya tini bo nuyungmao tini a Singhason no mutai rijakha tei Mia eba tini no hinimangkha tamni ingkai 12 AM ungani jorao Mia horni 12 AM jorao MD6 Virendra Deborma MD6 Virendra Deborma Ambasani Simi Kamalpur thang tongmani laharo Choprop jakha Khemrang rok bai MD6 Virendra Deborma borongrang MD6 Virendra Deborma ni gari MD6 borongrang TTADC ni MD6 borongrang Virendra Deborma Choprop jakha sabo choprop kha sungmung asojak horni baratao bono bahaike phai tongo hinui saimangkha wanajak amo haikeno gari o khidar jakha norok nugui mantongnai screen o kaham khlaiwi gari o mukur bai eba goda bai phaiwi bufaimani phiaba Scott phiaba lukurok phaiwi gari rok buthagwi rima bai khemrang rok kharui ma thangka hinui sawi khwnarikha live ni bisingtwi amo haikeno warma sincham tamni ingkai lama kwtaro buphang koto khiklaiwi sabo tangwi bunani naikhna mo party bai kwrwngjak da naki elections oppositions party da mo amo hai kam khlaimani tongkhna abai da MD6 borong gwnang sar Virendra Deborma ni malkhungo choprop kha tamni bagui choprop kha saimanlia tamni ingkai khemrang rok kharui thangbai romoi narengmanlia khemrang rok no phadi kijosa nai nalainai bubagra tini ni salo Dharma Yudhishthir Singhason Dimani no mutai khlaimani naitongni Tiprasa TV